Maikanem Abilin. Tinapalabas, nagplano dansong ganda giti kakadwana, apabuttakan dati pasdek ni Doña Anita. Nagbaligi da nga rod. Kinabigatan da ita, napan ni Doña Anita iti pasdek. Sa balya dagos tinadlaw na iti dayta kanito. At dapay nadlaw ng agas asok iti unag ti pasdek. Itagagayam, at tuwing tituloy tinobela tayo na paulwan. Maikanem Abilin. Adda agas asok iti pasdak. Anya tinapasamak. Ilukat ko tikita. Nakalak iti udag. Mapanak man kit di iti likodan ti pasdak. Siripag no anya ti mapaspasamak. Apay nga adda agas asok. Guardia! Guardia! Nadadaal dagiti alat a barbed wire. Tipasdag ko. Apay agas to'y tinapasamak. Anya tinagmamaayan na. Guardia! Guardia! Anya tinapasamak ka na ko, ada. Kitag anaimbang. Hagawan nyo, mabihitan da ita. Malpastol ti trabaho. Aginanakay ton. Boss Bas! Boss Bas! Apay. Apay ngayon may ka dito'y bantay. Imbornak ni Madam, mangayab ka na kayo. Ti pasdag, pinabatak na! Anya? Dakkel agatad tinaakot ni iti dayjay apasdak mga anso. Lando. Nasayat met. Malaksid pa iti kwarta ngayon tayo kadag iti babae. Dakil gayam ti mapaspastrek da iti dayja pasdag. Wina, ado ti customer da. Ngam kakaasi dag iti babae. Aramating dalaang tapno agkakwartada. Kaasi damat. Adamanin mainayon iti kwarta tayo. Wala. Uray innala tayo, babaan ti dakas awagas. Kat dakas damat laeng. Mangansong, napabutak tayong agpayso day di apasdak. Ngam saan da nga taabaliwan apatakderan? Ha? Nagpatakder damanan. Pabutakan tayo manan. Sino ti aking gapuanan iti na ito'y? Anya ti motibo na? Natiatap ko, boss. Sino ti atapan tungan? Dayjay ngansong. Ni Ansong. Wan iti damo. Iso tinangilibas ka da ame. Kat kalpasan na. Nagsublay. Kat inlibas na dagiti babae. Ni Ansong. Awanan ti sabali, boss. Iso lakit de. Lugas ka. Sapulan tayo ni Ansong. Masapol, magikaro. O sino ti akin aramid iti pan nakapabutak ti pasdet mo? Ni Ansong, iso ti kunadag iti tao ta. O sino da itang ansong? May sa iti asimra kakas bodyguard diti mansyon. Nga mapagbiit lang, gaputa sa balimot gayam ti motibo na. Ipasapol ko da ita at tao. Rombang lang. Ibagak kadagiti kapulisan. Tasapulan da. Naskan lang. Masapol ang madosa iti inaramid na. Paibalod ko da jay at tao. Anya daytoy anak kasurat, iti daytoy apagiwarnak. Wanted ni Ansong? Nakadrawing tirupa na iti daytoy a newspaper. Dakkel agatad tinakatuon iti ulo na. Kapaya kastoy. Ituloy ko, abasaan. Tanda nga mo, ada tayo ti akin aramid. Iti pan nakapabutak ti pasdak mga ansong. Mabali na siyak ti atapan da. Gaputa iti kalabas. Inlibas tayo dagiti babae. Kani di damo. Inlibas ko ni Ami.
Kat posible asyak ti atapon da, iti napasamak ita iti pasdek. Kasano itan? No pasapsapol da ka mangansong. Sana parikot da ita. Adda pa muspusan. Manglimlimo ak, no bilang tamapanak iti kabisera. Nasaysayat no saan kayo kailangan sumalsalog mangansong. Palamisin tayo pa dito napasamak. Sigurado, napulot dagijay. Anya dayto nabasak iti dayto a pagiwarnak papa. Anya ti basol dayto at tao a pasapsapol yo. Ket dakkel agatad ti tangdan ti makasapol kan kuana. Pudno da ita. Gapo, ta pinabetak da ti pasdak ni mamam. Anya? Jak kayat tigas tangay na ramin da. Iso apatiliw ko, tapno maibalod. Aramida ti amin apamuspusan tapno matilew, ket maibalod. Apay, iti anya aga po a pinabetak da ti pasdakyo. Dakas da dya tao iya. Tulisan da jay. No kasta, mo, papa? Wen? Kabusor tilintag da jay at tao. Nang nagkuiti radyo tayo, asap-sapulan dakdag iti pan nakabagi tilinteg. Ket adda pay gatad ang nakatuon iti ulok. Anya? Tadapay na ang turad da amang sapol kan ka. Idinto ta illegal ti aramid da. Sige lang, aramidin da ti kayat da. Ngamsan tong agbaligi. Mangansong. Kasanon mo da makaiturid amang isurokin ka? Taasino kuma? Dagiti makamu nga da tayo dito'y bantay. Taasino da? Nilaan tata santos ti makamo, nga adda tayo dito'y bantay. Ket amok, di nang isagmak day dya lakay. Gapot ta pag-aammo met. Pag-aammo na. Gapot ta pag-aammo na met, adakas ti aramid da doon niya Anita. Ammo na pa iti may papan iti pasdek. Gapot ta insalaysay tayo data. Gapot ta insalaysay tayo data kenkwana. Wan mang ansong. Patsyak launay adi na kaisagmak ni Tata Santos. Amuyo ka di aday jay apasdak a pinabetak da. Kat ado a babae ti nakapupok ijay, ma'am? Anya? When Ma'am Carlota, kinapudno na, may saak idi nga impupok da iti day jay apasdak. Impupok nak ti may saat tao da doon niya Anita. Anya? Ninena agayam ko. May samot na nakalibas iti day jay apasdak. Kasta ka di. Wen, ma'am, alilawan da dagiti babae. Ibagada a pagtrabahuan da ida iti maysa a restaurant. Wendo pagtagilakwan. Ngamkit di, iti dayjay apas dagti pangipananda kadakwada. Adumat dagiti lalaki a foreigner. Wendo babak nang amapmapan ijay. Dakkel ti mapaspastrak dayjay apas dak, ma'am. Gapo ta ado ti mapmapan ijay a customer da. Anyan. Nagdakas matgayaman. Wen, ma'am. Pasdag ni Doña Anita dayjay. Kati pasapsapol da lalaki. Amamom ka di, Ella. Ti agnagan iti ansong. Wen, ma'am. Amamok. Gayam ni Ami. Gayam kumatlaang ni Ami. Kasadaran ni Victor. Imbilang kumatan kas pudno akapsat ko. Kat ni Ami, may samot ana ipupok iti dayjay apasdak. Inispal ni Ansong. No kasta, talaga nga tanga iso tinang pabetak iti dayjay apasdak. Dayta ti jak amo, ma'am. Ngam, isumat ti pabasulan da. No para kanya. Adagayam serbina a pinabetak da dayjay apasdak. Gaputa nagdakas met gayam ter aramiden da kadagiti babay. Wen, ma'am. Kas jay ti maiparbang iti dayjay apasdak da. Nasaysayaat ko, ma. No nairaman ni Doña Anita anapuuran. Tapno agnakang. Anya? Nagtakis mo't kayam. Ngam apay a kanunungan daytan ni Simon. Kat isupay ti mayor.
Panagkunak, kasta ti aramiden na. Ti pasapol na ti agnagan iti ansong. Takayat na laeng akaluban ti aramid da a kinatakas. Kasla jackpot dyan. Padyak amin nga imbaga ni Ella, may papan kadakwada. Gaputa na bayagan ang nagpaay kadakwada. Kat amuna ti kababalinta. Jaklaim pagarop. Anyan, ti aramid ta. Anyan. Bart, sarkan nyo ti bangko iti kabisera. Iti kabitan a panawan. Iso ngayon kaya bandag iti kakadwam. Takayat kayo akasarita. Wan, senyor. Sigurado adakkel a kwarta ti maalayo iti dayjay a bangko. Sige, senyor. Di kayak danag. Tadamot bingay yun to. Ammo mi dayta, senyor. Gaputa, ikanda kami mutlata iti bingay mi. Wano tangdan mi. No kastangad da iparamid yo kada kami. Rumpang lang, Bart. Sige, senyor. Mabitlang, tayo nakayaban dagiti kadwak. Sana bali, nalpasan ti trabaho da iti plantasyon. Iti kabitan na panawan, nasarkan dati bangko. Wan? Kasanon ti panang sapul da kanyan so. Saan mo pagparikutan da ita, Anita? Tinaskan ita. Ket mastrek dati bangkuan iti kabisera. Gaputa da kalagatad ti agur uray jay. Makamo ka. Ket ada planok. Tapno dumagdagsen pa iti basol day jay. Nga ansong. Anya dayta? Isonto ti mapabasol iti dayta a mapasamak. Ha? Wen, kasta talaga ti mapasamak, Anita. Nasaya at dayta na panunot mo, Simon. Nasaya at launay. Mayat da ito akway ba mga sa? Katlaim pagarok anaunag da ito akway ba? Nakitak idin daytoy. Idi mayak na ganop. Ngamjak lapi na ganano. Ang mabalin da ito paglambangan. Nalamang da ito mga song. Pudnot ako na, Mlando. No bilang tadumtang ti aldaw asapulan da tayo dagiti kabusor. At da ito paglambangan tayo. Pudnot ako nam. Ngam tanag kunak. Santo ang mapasamak ti kastalando. Ha? Awan to ti makaduktal nga adda tayo dito'y bantay. Nga adda kuta tayo dito'y. Ada na ano pan mingalingo? Kasta ka di? Para kada tayo dayta. Ramanan tayo ti karnit alingo. Nasiglat kayo man, Lando. Una. O sige, urayan mi amaluto. Ramanak man mati karni ti alingo. Itala ang analagip yung manin tinapan na ganot. Wen, ado tayo dito'y kuta. Iso masapol ang mga remedyo tayo iti taraon tayo. Tapno saan ang nalaka ama ibos ti kwarta tayo. Wen, husto ka. Tada kami matababae. Gap-gapo mi iti ayan dagiti mulmula. Mabalinin nga apit ang dagiti natang amula tayo. Kalpasan ti apit, agmula tayo manan. Awanan, Bart. Awanan tinagmamaayan day tapasdak tayo. Agbay mayaso kitayo. Ngam nagsubli. Nakapungtot pa'y. Gaputawanan tayo babae. Asubsublian na dito'y. Oh, sayang. Agsong batday jay ngansong. Tauray maibalot. Kurang pa'y lang adto sana. Aging gaita. Saan pa nasarakan, madam? At dantulat tagundaway a makita da. Tanalabi, taglamlamang ita. Madam. Iti kanito ang mapalot. Ha! Ipapatay ko. Takas tati may parbangkan kwa na. Anya nga ron ti plano yung ita. Iti da ito yung pasdak anadadaal. Pasukatanta. Aha. Wala. Nalamang iti da ito banda. Kan mayat ti lokasyon na. Sa maysa sa pulan dagiti customer tayo. Sayang mo. Sige, madam. Ngam nasken na simintadon ti alag na. Kan masapula na nga to. Iti kasta. Sanda nalaka amastrek. Wan,
Kasta ti aramidon tayo. Kumusta ti panangsapol da kan di Ansong, Simon? Di kagdanag. Araramidin da, hepe ti kabalan da. Tapno matiliw da dya at tao. Nasayat. Katiplano mi ti bangko. Kaano nga ipatong palyo? Iti kabitan a panawan. Ipasiguradom ngagbaligi kayo. Tamangan no si kamat lang ti madaksan. Di nakman isuro, Anita. Amok ti aramidat. Palpalagipan ka lang. Wen! Nadalos ti pagnami. Iso as sa anak to ang maisadmak. Kaya't kudagi na da. Yilad ko man kiti. Nalabit aday tan tayo urayak tiawag na. Kuna tay gayem ko nga awagan na. Tada maangay a partida. Sungbatak man kiti. Hello? Donya Anita. Ambom ka diya siya, tinangpabatak iti pasdek mo. Ha? Di ka agirama, niti tao nga awan pasol na, demonyo. Awan pasol ti agnagan niti Ansong ka. Anya? Siya, ti akin nakam, iti panangpabatak da iti pasdek mo. Kanayon ka makikita, demonyo ka. Ambok dagiti garaw mo. Sino ka talaga? Apaya di ka parang kanyak tagrin ni suta! Hello! Hello! Jablo ka! Sino rin ta? Caller. Apayasan nga parang isukano ti akin nakam iti pan nakapabutak ti pasdak ko. No kasta. Saan ani Ansong? Patsen nga ta ni Doña Anita, timbaga ti caller. Gagayem. Di uliwanag inggen, tituloy tinobela tayo na paulwan. Maikanem Apilin! Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Ributaso. Technical kan musical scoring John Ligligen. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. Maikanem Apilin!